Билигинчи куске беремете күнү сиккечас, өрүү боларын курдук, биегар айжабыт, ағыз эпире бучаска, күйөк экраңы бай пирге тақсар. Онан күндісті айчылар бит, онна көрі айчылар бит, үтө күнінен. Бүгін дұрубияған аллақ чәбдік береге биеге вич инфекцияны итене сыстыганнақ ұрылары сәретер, оны утары үлет ола капсетек бит. Онан бүгін биеге студия бұтыгар, идетей бит, әмчеттері бұрастырын ғранылары бұт. Бүгін бігі студия бұтығар Вера Ивановна Захарова, инфекционист Брас. Үте күнінен. Кенет тігар бігі студия бұтығы жеті Зоя Алексеевна Савинова, кене Брас педиатр. Сақар Республика тендер обе қарысты болығар бұм оғылар сыстығына қырылығар веч инфекциялақ оғыларға главный специалист. Онына арасыя дыр обе қарысты болын тұйгынан дараба. Дараба олыр. Итене Дмитрий Александрович Донской, клинический эпидемиология отделын себедесе. Үте күннен. Бүгін бігі көпсете бит чақчы нехеленне тұрукта дұрубай болудығар улған роллақ. Бігі дойды бұд аға бағылыға Владимир Путин нехеленне олырор ұртты кәмейін аға хуан хасқа дейері уатық қаден. Улақан соргы тұрор бұта. Ине кананжа бу ухуну елени национальная программа, национальный проект улаққа кейлетігер, эхеге улелир кейнет бир улақан суалталақ. Бу сыстыганна ғырылар онна ВИЧ инфекция негленене талан ылбатын курдук, бу ғырыттан негленене сәретер курдук өссе отчыларға, бу сәвеске кемге беғар республикаға анал кейін тірелі біте. Жа бағалыста вервана ите, Усторияттан қыраты кепсеққа, қасыллаққа, тоғы онына білеген жағайды қөлелі оларға түй. Антон, бастықы ВИЧ положительный төмік бейеға, тұғынша тауғысы соғын, оғын тауысыллаққа болуылыуыда. Дже бұ кәнеттен Лухан приказты ғарар Минздрав об развитие службы профилактики и лечения СПИД в Якутской ССР ден. Антон Икиуинан әсәбе бір приказты ғсар о развитие лабораторной службы и диагностики СПИД в Якутской ССР ден. Дже бұ кәнеттен бігігі СПИД-центр бұт үйлетін сағала бұды. Бұйыл бігігі атут бесіл бұт болла, онно Улахан Терәген оңыр бұппыт Всероссийской конференция по ВИЧ-инфекцийден. Білігін жәге кенгетігер қанық отделениялар балдары. Бұ ғырғақ жон местетігер анализ тұттаран, әмтенер, күрдірінер қықтар қайдақтар еліне. Түбеге тоқпытығыр спид-центр бұтығыр үкі ұлыған отделениялақ бұт, отделение поликлиники, оны клиника диагностическая лаборатория. Лаборатория сүстен тақса анализ оңырыр, араға бар. Ага, үксін республика үрдінен анализтерін бі яқыдалар. Метода МИФА, онна ПЦР, арас онқа маркердары, гормонлары республика үрдінен бі яңырауды. Күнге түгіл бәқ анализ ұңырауды, онна әйте анализтер түміктері түгі ұғын бол жоққа білелері, қиддақ түміктері болалары. Лаборатория ұңырар болылағы деместетігер? Лаборатория ұңырар. Ага, күнге екі түйіншеттен тақсы анализ ұңырар. Түміктері арас болар, той дейтағы қығылғаттан кейі тұттарар болады. Оны диагностика тұпсаны әр, анализтер чөкі боланы әлдер олы түттен үшейді күлелі бітпеге. Қолы бір бұ анализ тұттар бұт пациен түгі үркетәрі әветер, әтер ғазылы біле әтелі бұт бол жоққа түмік номно білдер өпті. Ағайық күнінен білдерді әветер әте үркетәрі қойыпті. Анализтер бұта чөкі график тақтар. ИФА методынан 1-2 күн оңғылар, методын ПЦР 3-4 күн оңғылар. Атын анализтер 1 күнінен оңғылын дәлілер. Суалық түргенік оңғылары бітті. Түргенік оңғылар. Инеканан ете ВИЧ инфекция тарғаматын тұғығар итіннік түрген лаборатория түміктері таққалары білден тұр ұрлған тірек боладылар. Білігін жалан көрдік қам, арасыяға болуын, бияға республикаға болуын, Дмитрий Александрович, балығынне қайдағы. Ите анализтер түміктері ғылжыр жон Ақсана бірғыңа тағардаққа. Андай ду медицина тіретті тәйтірінен, андай дуға 39 миллионтен тақса ке ВИЧ инфекциялақ денетер. Онтон бұл Российская Федерацияға миллионтен таққа кеген бола, 1 миллионтен таққа. Онтон бұл Саха Сергер бұлағына, Саха Сергер Дамнаштошны Федеральный округка 11 месте тұрар. Нолды болыр, имбир, Саха Сергер ВИЧ-инфекция тыңағына тұрар. Онын әтеме тұттың ВИЧ-инфекция, основном
самый бех алтароюнга тархана трор, ол была на Нирингри, Мирни, Алдан, Ленск, город Джукуской город, он наймеган улустаргар, ол была на промышленной улустарга, основном Джон Барар Келлер Сердергер. Кели бары эльбэх онна от энергенертен, от он областартан. Промышленность улели кельбит джон, ол сабдэлэмэ кустыр балагадь. Обсэнэн ВИЧ-инфекция ден бутугуй. Кэхэ бу ыралартан кэян карыстаммат иммунитета түхэр. Онна састыгана ыраныкытта кэян оқсуспат кэхалға болагадь. Вирус чумполоғынан алырыр, кейі иммунный клеткатын мөлтетір, хамы күхағаны кейі жүгітін тұта білімен сөп. Кейі қа әркемге қолабур 5-10 сылағын хөп бастығы симптомнар тақсықтырыр дейірі. Оны бастығы симптомнар бұр бейіні баростой ауравиды күрдік болуын хөп ұбуғы бұтым ұлыр, ара субфибрильный температура ұйы-ыйынын түйден сөп, әккер хенгер ара сымынықтар тақсықтарын сөп. Же ол кәнеттен токуйдоққа сөп, бағар ВИЧ инфекция болуын сөп. Оны хор-ор кейін әнік қараққа ұлық бірақ бат болла әді тұп бада. Отчетігір кейі бұ анализ әрі түймігінен үгілжіпітін білген хөп болла әді? Анализ бедері көндірір, ВИЧ-инфекция барын. А так, специфическай симптомнары кенеха олық соқ. Иде туғынан бігіз елі көпсет еқпет, оттан же білеген бігіге Вера Ивановнете етен ғардың де, бұ кеге білбәттен. Оттан же оғылар қайдақтарай. Өр сыл бұсалағы өләбет, біраз педиатр Золиксевна Н білеген бұдырубе қырыстабылын министерстветігер ВИЧ-инфекциялағы оғылырғы. Главный специалист кинетем тәңе тумтаңга туга тенете. Атом оғалар мирел жалдар бихи республика туда хевилинге кемге хетте бар. ВИЧ инфекциялар он алтыннан үсе ВИЧ инфекциялар мамалардан төрәбит оғалару эмияны бледенья алабыт. Она контактнай мамалардан олата кергенин кытыры ВИЧ инфекция контактах мамалары эми оғаларын эми наблюдение артнера вот. Отчетугар бу я была рыхджер жақтар өскөдүнү тенек ВИЧ инфекциялар болгона кини отугар диберилер ду ого тентен сыстан мүлттөк иммунитеттар болан таксара итенек бар ду олуққа. Если мама беременная мама олох тох рекомендация на тут успокка антиретровирусный эми испекке оголонона ого гарах болон төрүн демесеп мүмкүнчүлүк берилер эбит берилер отон профилактика ыта бут трёх этапный ден профилактика олата беременный мама антиретровирусный лечение ылар постоянный онтон биле төрүр кемигер мия внутривенно капельный мия антиретровирусный препарат котулла турар внутривенно онтон ого төрөбүтүн кенне хүрбагыс отут күнү буга мия антиретровирусный эм ылар. Ол кеннеттен оғо диспансерінді наблюдения ұлылар, онна қырата үс сыл наблюдения тұрыр. Кетебілге? Кетебілге. Ол ата кене сұрауғынан келен анализ тұттарар, осмотр барар. Ол кеннеттен ол үшуге анализтары барта үшуге отрицательный болағаны, бейді диспансерінді наблюдениеттен ұлылар. Эге бұл салаға идетеббіт әмчеттер болағыд. Инеканан қолы бұр, бұ ВИЧ-инфекцияннан кехеті іспеттен диагноз барды. Онны қайдақ бәрелері дұрубай кехеға. Қолы бұр әте қанынан, әбетер, әтер ғыдлы сәреға хуақ кехе бір кемнеғ балыттаран әр ойоқ болу үннен әтеннік сығаннарттан еме, хеті сабыдығы қайдағы бірғаны. Если инники кемнерге тақына болағына, основном болағына наркоманнар, онна гомосексуалистары жала денет әлдер әті, білеген болағына общая популяция түйен, основном через половой путь, основном жонарсыстар болғыр білінге кәмге. Ол ата основные пути передачи ВИЧ-инфекция болағына, это у нас половой, әр жонарсы жақсар сығыныгар, Она, ну, в основном через кровь, биологическая жидкость была сперму, ну, через вагинальные секреты девокудук. И от матери к плоду, например, вот
вот беременная чуть-чуть была она со стамбрано которыми если препараты специально сыгран себе ден он на тон тох бле тохка доктор кастакаб раны бле косметологические услуги ларга одно место кабе ведь то одно место бле инъекция да не у нас бле косметологические услуги ларга маникюр педикюр уламикире да ведь бле то основно бле бревекелем так тату салон ларга ингер тахтарна болон себ Ольга не тем олухпут сайдытын кытары бұғыры әме әлбәңер бұла дистатистика көрдірірінен. Оттан еге ғанан көрдік құтына, манна сәреттер үліға производствоға қолу бұр еті сәріқтәк болу, еті презервативтары тағары, ол производствотын, сөптәк препараттары тағары, еті түйе сайдан тұрары. Бұғыры әлбәбетінен туға тетегеті еге саналар ғыт, Верванна. Тәңет жүгінен сайдан итігір әлбәне сияған ақсын, итіне ұтарылығар механизм әлбәне еңнады болады. Әң кәтән көрігір қайдағы. Ата бейі бір астыры, ВИЧ положительный түмікті ұрақтар бұтын әмтейбет, ол әмтері сылтын ғыл сайдан нехәлілер. Оны тағынан лабораторна диагностика өтәме ПЦР метод арас тәрелтелерге ковид кәнеттен әлбән болан бәлірі да хорықтарың оралыр. Вирусные нагрузки на вечер инфекция ботах гепатика эмия. Он от он жахтар карстанар эти средства для эмия эльбиангер балахтареди эти эти тиви хиги билегин колубара бстак курсуюге кие бедин утнян карстанар эти не антуги тихан хаби. Тоже качество балахтари эти карстанар таблеткалар да болон эти презервативтар да болон учат билен надо болади. Антон, тохтиха, беспроводичный половой связь на кастанных она да нет. Бяган, например, половой партнер гумбулана, эддеттен биленген, эддеттен анализ, икен тут трангат. Ол кентен үсе икенентен анализ кетен биленген бирге болуха надо нет. Ол кентен бирте, атагандек, бастах санаатта неген половой связьке тен на кастанных она да. Наркотическое средство лартан тоже кастных надо. Он вот он. Он то ли ты выживет Джон, кинергия боско эмп, крылердо. Он на эти эмтер то хочугей, то мы говорили. Он там была она, бо российские граждан нарга боско эмп крылер, если бы Российская Федерация гражданина была хана. И нигде она стала. Нигде она стала Джонга. Олеген кинер диспансерный учокка тұролар. Беға саға сергер болан, например, тұғынчатан тұға кейі тұр диспансерный учокка. Ны кинерге боланы ол препаратын назначайдылар. Кәләндер под наблюдением кәләні препараттын олалар. Бұл федеральный программаны нөләлі бітпегеге. Россия гражданары бор босқу бей учокка тұрарамын. Әмірі босқары бер бәппет анализтарын каждый квартал үсі болу кәләндер тұттыралар. Еще дики, амигеркиекиены иммунитета харстанар, иммунный клетка один основной сидит 4 клетка бар, он такой нан бию коробит, амикомель харболлан иммунитета юрдук полар, здоровый киекиенен курдук. Антон, он таганан ПЦР методы нан вирусная нагрузка ВИЧ инфекция тут бедене мие коробит, то хельбах вирус бары на гаяне мие, эти амикомель хардухохто. Олата спиттен киһи итергедлен улуктон бараш түгене агыята дикхепту. Сөптөк препараттары, сөптөк эмтенини бу эмчиттер эппит тох бар сүбелерин эмтенен ылынар киһи. Одрон хеп болла диги. Боростой киһи курду киһи бәйдән дәрәбәдән бәйдә харыстанлыктах, ответственна ылынлыктах. Эмин куруды нигә хырыттана, анализтарын курудын туттара хырыттана. И бәтәргә истуруга харыстанар. Аны тохой кедерен тос да долголетие тиелдер. Кеш көрен билбет буллага дитени гырлагы жоны. Оголар көттән кайдагы изолексияны. Огоны биле тас көрүнүттән эме ВИЧ инфекцияларын билбет буллак битте, ол тене анализ билер дите бит. Огым тенеде кайдак төвүстүктү кагары. Огоны ме тас көрүнүттән көрен ки бу жарога дийен билбет, ВИЧ инфекцияларга дийен билбет. Вот у коронавирусных чувствительных биологов,
обычный его кутуктар. Вот эти МТРНХ устук был басах, то бырга, бюрга, сута кайдары? Это побочные реакции ладеннер баллар, олга нам баран, он у көрөхөтчен уларыктан эң берибит эмтерин. Казбидоготуспа индивидуальный болар. Но схема барда эме бир курдук, но эң бир индивидуально көрөнгөн улартаган. Бу эмтер специальный аттахтар антиретровирусная терапия ден, кинер именно вируска вируга охоканалар. Олеген бы атын органнарга улаханнык бери оксуну бери мөлтөптөр. Утөне хеги бу эмчеттер кетен көрүгүтнен ковид хаган айтынник иммунитеттера намтабы жон, ВИЧ-инфекциялар жон улуктон барыта кайдагы. Төө элбер билетенне ите иммунитеттары тон слабай жон билен турарлыгын оксуну бит булуктахтар ди. Антон, это эпипит курды кеннер постоянно бу иммунитеты харыстыр эмтерис пеполаннар боростой жон курды кахармуттар. Улаханны кимде ман, элбэх кихи бихи жон айталар ахтар бит, кимде улаханны көлбэта алды гэджевата алан. Ковидка улаханны гэджевата ахтара, мен оғларым эмье, антон, бир улаханны оға гэджевата, онна үшейді кахар бита. Улата бу, эге брастар эмчеттер улағат бирит юғылу бра. Эге кеннелі көренестен, онна те иммунитеттарын күйірдер курдук. Уледің пүктімгі болады. Димитрий Александрович, оттонде эпидемиологияда қайдағай бұғыры, үсті қайдағы болуын курдук, кене алғы тарғамматын курдук, улағатугу болғым тоға жылағыды. Антон, бу түрден екке сыласта, бу ВИЧ-инфекция болуыда. Бачаңлыта вакцина айылыва которар. Но канам баран бейгі бұл ученайдар бұтанон үлілігі тұралылар. Олегім бұл ана самы лучшы үші профилактика информированность населения. Население бұл ВИЧ-инфекция қайдақ тарханарын еген үшудік білілігіне. Учаны бейгі ғыры өт ВИЧ-инфекция ағай еті ден ханы бұл. Тананның қосындың бейгі үлігі тұсындың шас информированность населения. И ол ыры тарқамадын тоғыр бейгілілі еді. Сәретер үріні. Сәретер үліні. Сәретер үліні. Күске тұқты. Анды дұғыттан олан көрдіққа бұл Соғыру Африкаға, Нигерияға, Мазамбикқа, Индияға де иннеке кәккеға бұл ВИЧ инфекция тұрар ден. Оны те социологтар дағаны, дұрубе қарсыста болын еті, анды ұйтағы тірілді де кетен көрірінен. Қанна опсыстыва ғыллағас, қанна олох бередеге суох онна сатарыи барден ыры көрүүдө барден онтон этилан көрдөккө бир түнөлөн көрдөккө анализи кемигер туттаран онна бу чинчер үле көрүүдүн түмүге бу ыры бар неме билер боллагыди Ирвана. Антон, эпипик курдук ВИЧ инфекция онна гепатит бэти чимполоонан алырыр кихиге чыгуун билбет олеген диспансеризация курдук эбетер ФЛГ анализин биен оробуппат таксылаяксын аны кытта теңге багалста ВИЧ анализка гепатитка он сифилиска ФЛГ бир анализ туттарыктырынады аны кантанылар боллактыр дит анализ ага ити анализка барас баростой барас поликлиника мен ыппат кихи бэте этте аны бидере ананар. Олен кихи бәді тиен бәді, онто бұлгүтчу тиен нады, туттарын нады. Басқа болады? Онто бәдің по месту жительства, по месту прикрепления поликлиникатыр барыды бор басқа болар. Онто улыс қолар орджанынар бәлірін центральный районнар балығылары туттаралар. Оно тағаны бейхі бәді, жон бәді кәлен хөп, бейс пиццентр бұтыр, ВИЧ инфекцияны бор басқа оңыр обуд, Россия гражданнарығар, түмігі анысқы күнгі сразу білдер. Онан ете эпипи курдук бұғыры сағасытар кестелен. Этер бі курдук кихи тас көріңітті, небетер бұ бейден тұрғыттан ұлғанны білі бет. Онан бұ ВИЧ инфекцияны, оны СПИД диагнозын толыру тұрарға кихи білен тұрар анализ көметінен. Итіні білен әрдеттен әмтенен сөп. Бүгін бейгі студия бұтығар бұ республикадағы инфекциялақ ғырылары ұтары, итіні ВИЧ инфекцияны ұтары, сыстығынақ ғырылары сәретер, итіні әмтир республикадағы кин брастары кәлен олырылыр, бұйыл тәрелі біте. Құтық бесілі. Білген бейгі қылғас білдерігі тоқтан ағық бұд, ол кәнеттен істеячілер, онына көрәтшілер, айтыларын әйіғі тұға айық бұд. 32-00-616, онына 32-11-616 ағырсап ертеліп өне. Бүгін бейгі сыстыған нағ ғырылары ұтары, тені ВИЧ инфекцияны сәретер,
оно утары үлетуынан идетик бит брастаргытта кепсетебит, чебдик биге дробиан аллах бери битегер. Бүгін біхігі тетім чағығар дұробияған аллақ чәбдік беріне ұйтабыд. Кәпсетебет бүгін ВИЧ инфекцияны сәретті, тені бұ сыстығаннақ ғырытлары сәретті, оны ұтары үлі. Бүгін біхігі студия бұтығар, үйдетейбет әмчеттер бұрастар келен олырылар. Бұн нені кәпсетегі әтен ағырбытың Вераваны бұғағын тоғысыллаққа атын әрегенттен, атын дойдуттан кәлбі жон бұ ғырыннан ғыджыбыты білетен мітеден. Отчытығар бұ миграция сұлыспата, Сахар Республикеттен миграция сұлыспата, итіне қатчақтыр күрдік, бұл ғытчылағ анализ тұттаран бербеккені барар күрдік үлі қайыс қатығар. Хетенек бар болуқтақ болуға дей, әйеқа қайдағы дей? Әпетім көрдік, бастықы случай ВИЧ положительный түмік тәқке болуыда оған тосылаққа, онына стадион түймады кәлі омук үләхеттер орталар ор болуыда. Омук дойдуттан кәлір, үләлі кәлір жон, үлі олару кәлір жон обязательно бұлғычы бары анализ тұттарықтақты, миграционный служба медосмотр ағалар. Бұлғычылағы ірденер болла? Ірденер болла, аға. Сөйеп, жа ол туғы көрдірірі, анализ ет, оны білер бі? Ол медицинский осмотрға, ВИЧ анализға, сифилисға, оны ФЛГ, туберкулезға бері верген әлілер омуқтар. Ол түмігінен анализтары үші болла, аны бігі медзаключені беребіт, оны сертификат на ВИЧ об отсутствии ВИЧ-инфекцийден. Жа етек екі түмікті ақкенлер, атын документарын күттетенге, ол миграционный служба документарын тұттаралар. На разрешение, на патент, әбеттер на разрешение, на работу, вид на жительство ден, маңық разрешение кенлер ұлалар. Оның разрешение лақ болақтарыны бігді Россия, олар-ор үлелер болалар. Ете бір өткінен бұ ғырылар тарғанматтарығар, әтер ғадылы бір терек болар көрің болаға дей? Олхина амуқтар бара туға ағалар. Бері-беркен әлелер. Антон положительный түмік тақ болылық бұтына, кенлер миграционный служба бәді бұғарар. Вплоть до депортациялық түрін өбі өтті. Антон, білген алан көрді қозуылық сәвіне, ән бұ ВИЧ инфекциялағы иелері оғылыр күтті үлілігін, ВИЧ инфекциялағы иеттен дұрубай оғы түрін өптеті бітті. Антон, кергені ит инфекцияға әме қаптар бұд боларды, әметтер итінік болма неме хепту. Практика ту көрдүрөрү. Отан практикадан Аллахка ВИЧ инфекциялаган мама оолору дарубай болалар. Үксүн, потому что если мама рекомендацияда бартын тутуган, эмени хер, оннотон эмтир болланы. Отан кергене? Кергене сысты хоган эмесе. Ол белгилерден ме тутулукта. Если мама антиретровирусная терапия это ничего не дегер болана, вирусная нагрузка того болана, хыстыбат кенегер кенегер. Но хим бир защитный секс болуқта кенегер. Итини жем осколаларға ме үйретті, сәреттер үйлені үйті қаянда нады болағы де. Димтек Шанш, итинде же туға тек кіне, бұ ғыры салғы тарғанматын курдық профилактик үлетігер төхі частатық үтчеті, осколаға үйрек қалдырғар, әйбетір үлтағы төхі астайдыр. Онтан бейхі оллағына әдделіні сәреттер үләні ұтыр әддел профилактик әден бар. Кенелер бұллағына основном бұллағына арағына акциялары, оның бұның ұлған тәрелттелерге тақаннар, осколада болынлар, студентлері де болынлар, кенелер бұл лекция ағалылар, тақан үйретелер, ПВИЧ инфекция. Оның сонды бұл акцияларға бұллағына беспатын тақан тестерование оралар. На ВИЧ инфекцию, гепатиты и на туберкулез бесплатно тестирование оралар. Онтон бу мен борустой биликөрөтчү стеатчы быгытынан ыйттакпына. Улахан ырыга түбөспүт жөн бил эмтенер кемнергер кан кутууда. Эбетер плазма кутаалар дей. Ити төһө бири беркелемиттери уны итине канылбык кеге эме анализ туттаран бирибекке ары төһө наадан ий төһө тогостогу. Если вот хан тұттырыр кейіні болғаны хан тұттырдағына, ол хан болғаны бастан карантинға ғатыр. Примерно сылыңғарын көддің. Ол кәнінтен екеті бірбек келінер.
тут табукины бедные граннеры мне брали келлер, а то и был граннер, если отрицательно было, они бидде переливание уроллер. Ну, ну производство рагне было нсеп, улегин химбир ара сестер случае табар бухтер не мегеб. Какие переливания кенеттен? Ага, амба сразу бериверкеленер, антон алтайна бериверкеленер и бир сылынен. А чё на окенеттен точно этих кое бар духох, то потом это как инкубационный период, период окна один бар. А сразу и какие-то есть тут тарданы бери егер, эти анализ чокая хох булан хеба. Обязательно алтайна бите билдер бар духох туден. Он это кутала ден бу гепатит вырыта бырырыта ыс даволланды даволлан бу биллер бекке хеджан хеджар демик бихекете битти дикене нербелері хоқ болан самай бу бир бырырыта билбеттер демитте ағын биле битти отчетуғар бу кихи бастығы симптомларын қайтақ сарейен хөбүш эбетарите ұхын кем устата билле бекке хеджан баран бу ғыры көжуді ғана эмтенер көк барду қанлық стадия самай кутталағы. Антон би инфекционистер иксен инфекционный гепатит Б он С денем тибит. Эти рылар алох киеха биллер бекеми ахаллар. Ано боростой джон алгас диспансеризация астан он хорор брастер бир ферменнары рыталар биохимия киреллер сахар холестерин алты асты ден мыны бир ферменнарын алгас туттар дактырны бит аннук булабыт биге хорор ахара берге айтаганы бир вирус сенке бир боллайди он албак бай шрам калар ол албак шрам ден фиброз ден аттанар фиброз хасты стадиялах в стадиях он и третью стадию вот уже цирроз печени ден болар. Ол цирроз печени уже бербит кычан хаян бәдин егер баппа поланатын органнары мен хамсаннар уже билләрен алалар. Онтон ке бу анта цирроз печени токко кубулатары. Цирроз печени рак печени кубулатары. Искеннахырыга ол уже узи брюшной полости булар. Ке уже он на кырджик туда билен хөп ғылчарын, бәті сире хара сахарын да хөп, оны біразқа көддірінне ғана хорор бейінді көрі ақтар онкологияттан үксін кәләлілер. Уже барақ цирроз печени сисходым гепатоцеллярный рак болын кәләтчілер. Сахалар гэти бергенеті бар дикеген ға күлләғіне бұрын бұстығыр дері күллімден. Отчетуғар бұр бұ ұлғаны ғыджар кемегер қайдағары бәтін білдерен хөпті. Арха бу бырым бахла бу манан наха мүлөнгө жеринин диллерди. Эбетер эти бары эпиппи курду кини үрөтүн анализенер билек бүтүн өптү. Анто бар үрөтө битек стадитер тибит болланы цирроз печени рак печени куб анто кубулуп болланы чоны бидди биллерин хөп атын органнар ол деки хамсан береллер боллайды. Олегин болевой симптом бар, сире характера эдөнөме улар яр. Толеттыра, ғыра, манны кәмеп, тоқшы алабалақ болалар. Жоу кәнеттен көддерінен сағала атықтарына, ағаны бейі болуқ бұтын сөйті. Бұл аналағы түте. Онтон ете вакцина тұғынан көпістер болаққа, бұ орвек әмегер, білігінде осколаларға, ете массавайдық вакцина тұруырда барды, үкінен баран, зөліксен хорық тұрып біттер наға құттаналар де. Ұлбатақ бұтордық, оғылағыны өлджар еңінден. Тіне жән педиатр біраз түгі білейін еті? Грип вакцинатын сылайылық қынады. Тодетіға гриптен наға туғы үрі, ұлыған үрі. Устук? Оны туғы әлбәк асылажнен еті. Грип вакцинатығар противопоказание ден аллергия, білі курина яйцоға аллергия. Оны острый ұрылар, температуралар, ангина, индивид күрдік ұрылар. Оны атын просто кратко хотелер болландылы қосып. Кенеде қайда жайары, кеге етігер сейнігер. Атын бұ антителалар керен, кеге бұ иммунитеті ұтыры ұқсуғар қығар, түгі көз болаларын күрдік, өйдетеріне тәр болаққа. Грип вакцинатын эпидемияның оңыраллар, екі үйінінен, онтан екі үйінен кене организмыңа керен защита, антитела оңырар, защитнай. Көміскенер көз бар болар. Да. Онтан ете гриптен сылата әлбәқ кеге
суох болорлуктан барар дилер эти кырджык туа. Эти кырджык. Гриптен бараллар осложнениеттен пневмониялан деген атын ритмикардитинин боланнар. Отчу тугур бу вакцина ылбыт жону эхекетен көрдөк кутна вакциналар хилене турга эти кемне кайдагы уксор кыга улхан боллага ди. Эбитер эти улуктон турабат улханлык ыллар ба цистер ба курдук. Түгөндөр элбектер. Вот а грипп вакцина тунда ламбараннар туаханан просто орвинен не жактарын сөп. Чепчекете кахраллар. Хуак атын вирустарын не жактарын сөп. Олы бара грипп болбака, парагрипп, там РС-инфекция, энгенде бит курдук. Он экенелер бе грипп тәті биттелер. Грипп вакцина тунда ламбарамы тен бир грипп тәті бит, он не хилыл бап биттелер. Дегенден эти грибына не жаваттар, просто орвинда не жалар. Сеп, онна чепчекетегі хардар. Онна чепчекетегі харалар. Сеп, беға еді керер, бағалы сөстеген ере. Үті өкінінен? Алло, дарабо, дарабо. Дарабо. Бұл докускайттан барламақ кеме. Сеп. Әді, құлығыра деп әттігет жоу. Арас омықтының бірі бәт келейбі деген денге. Миграционный хұлыз ба аде. Сеп. Аха. Оны мен қолыбыра білер жылым, эти аспатырдықтар бағалар енлер. Олар тоғыра енді тұбы бапыт, мүхелілің құспайылы, балада көндер бақ, көндер қатын. Өз тәбес, оны құтлауын, нам не разрушается елдер. Оны қанда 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 Антом, бұй ты бербітке тоқ болады, тұмула ауыт кемеген тоғам тәммәкет дейрі болады, оны келі омуқтарға ОМС ден келбәп болады, кенлер налогин тілі әвәттір, кенлер ДМС ден оңыттырық тақтар болады, олген платны ұслуға керсер ке. Хатшыларын қарай әліні болу, бәлері маны көддіріметтері болу. Орвинан, дуатынды ғырынан ғырый дақтырына. Оттон ковид кемигер кенелер эмне сембир ПЦР туттара эмтене астактары деди. Үлөлүр тарелтелер эмне күйөйөн оттон эмтепте болобула ди вакциналарын эмин бери тетинкеден көрүп кетти. Биги ковид кемигер үлөлөбүппит. Келио муктарга в том числе булгучу оттон ким келби баалак жамтан баралыктан платный анализ алар этебет. Оно келио муктар бут бигенел бахата. Эсестебит. Сеп, эренгелерин 32-00-616, онна 32-11-616 ага сеп ертелбене. Отто де спиды утары, онны ВИЧ-инфекцияны утары вакцина, улы хайдан истеган ақсын, науқы хайдан истеган ақсын бар болын, хөпто, Демдир Александрович. Антон... Баға устук эпидемиологиялағы болады, де, ис тұтыла. Антон, в будущем вакцина бар болын септен әтәлілер, ұчонайдыр. Тон билинг кемгеттен хомуя кейн сох, пока вакцина ВИЧ инфекция тануторе. Но ученые дертеллерне будущем бар болуа. Уркуй лергети оспа ним курдукулахан ырылары. Утарете кемиттен кемигер били уэретен чинчен вакцина бар болан билигин тон нехиленне тругар эти шуэйді жайдаги. Бұкоте саңа вакцинаны ахар кегеттон. Этергедлы улахан Нобелевске билемия тиксиен. Себе було, наука же сайдарын кетер болах бітті. Өстесті бит? Сеп, білігін бі арадяға кербит бу WhatsApp тілерттан мен хиха туға иқпын бағарабын. Ага, бігігі студенны хиджаммыт промышаны улусқа хиджареті бит келі жон улус әлбәғаті ол кынамбаран кім дағаны улуханны кыджвакка әтенге келбіппит ол кем наха чугай кеметі севеске кеметер болаға деді. Оттон улханның итигері берілелік кеме болаға де. Амбастан қан Россия қан бұлуды ВИЧ инфекция. Оған сәтті ғылаға. Оған сәтті ғылаға. Анто Собеске Союз бұд ары ерді еті болаға де. Олген манны бейғы бәйіптер хоқ болаға де. Олген жүйдік ағырын ғырыттақ бұд. Онны болаға де. Еғе қандық анализтері тұттырыққы сөбі сифилиске деген анализ сыныты түхіні Анализ арағын бейген ғоробуд. Боростойтан хағалан общий анализ крови, биохимия, мача кытта бар. Антон кенек сифилистен етер. Сифилис пациента РВ-та 5 мәхақ.
А то и фамаркеры гепатита, имеют популярный анализ, метод тараллар. Гепатит Б, кене смехах бейген, гепатит С, кене тюет мехах тол дики курдук. ВИЧ-инфекция, кене келем басқа тұттарық танысып. ВИЧ-инфекция басқа болады. Басқа тұттарылар. Қантан ұлылар болады. Тымырттан, аха. Тымырттан дейін етеді әргін абын. Оның өттін әргадылы қаз бейді инне бейдері тұттылар. Болады дейді қанының бірлеріме құтталлақ дейді. Олар барақсаттар жа түйі құттаналары, әйті анализтарын кеміттен кемігер ұчуттан күн ұлықтарын нады болады дейді зөліксені. Аха, тұн бәті анализ тұттарырға сұрақтардақ, ВИЧ-инфекциялағы олар кварталай тұттаралар. Ото оны ғырыдықтарына, туғамет диагнатықтарына ем біркелен тұттаралар, ол үсі егер. Атак, наблюдения ғыдырғылар әмне сұрақтақтар. Новорожденайдар, амбастан төлі әттірі әбіттерін қытырылалар. Чехер, иди туда, бей салги, как стехпит, состыганах, ирлартан, серетер, вич инфекция, утары, серетюля туда, салги, беги, гус, ты умер, птер, как стехпит, бинг, ты бирга болен. Бучаске беги, дробиган Аллах, чепдик бирини табыт, бюн беги, кепсетер вопрос под ВИЧ инфекцияны тенне состыганах рытлары серетти ону утары үлі. Беха идети бит брастар студия бұтыгар бұтула кепсетіні талар. Білгін жазу Алексеевна, итте саңы түрі бит күгіл оғылыру кетен көрір, кенелерттен тұстақ аналығы ұлан, түміктері оңырор күх түхі судыргу болла. Түйір кәтен күріғуды үйте тұғы көрдірірі. ВИЧ-инфекциялық мамалар оғыларыдтан түрі өтілер дағыны анализылы бұд ПЦР, ДНК, ВИЧ-тен, паравирусынайден. Ол высокомолекулярный анализ, онын бұғы қанығар ВИЧ-инфекция барды ғоқтуден, вирус барды ғоқтуден көрдірір. Әме тұмырттан ұлар болу қатты қанын көрі ғыт. А, тұмырттан ұлы бұд. Ол көнеттен үші қасыры ұйы болан баран кәтен көрі ғыт тұй бітәрі тінен бітәрі дұ. Оқ. Иті оғыны наблюдение ғыла бұд. ВИЧ инфекциялық мамалар оғылары. Үші ғайда болуғына. Аға, үші ғайда болуғына. Төрдіс группа дейін диспансерін өтчек көтіралар. Оны төрі әттағыны, онтан 2 егер, 4 егер, 6 егер, 9 егер, 1 егер, балтараты егер, онына ғоти 8. Балтыраты ғар тұттырар. ПЦР аналығы оны ИФА ВИЧ. ИФА ВИЧ аналығы бейіс састырттан тұттырарлар. Білген? Тоғы дейтіқа ИФА ВИЧ аналығы әрділіқіні маматының тетелатығын бір қаны ғар бал, олығын ВИЧ положительне болыр оғын бір көрдірін. Онтан балтыратыттан уже отрицательне дем барыр. Если оғы ВИЧ инфекциянан заражене болбатық болғаны. Білігін ете ағыз етіндік ұғылақ бұн еніп бітінге өтті ВИЧ инфекциялақ. Кенелер бұ әтенгі дұрубай болақтарын ұчуыттан ұғылан ехтірін өп болағы? ВИЧ инфекциялақ ұғылар па жизни натуралары жоққа кенелер өтер бәттер болды. Ұчуылған жол болуқтырғырдылы ұлықтырын сұтат әтендік ұшуыққа тұралары болағы дейді? Жылғаланар кәмінерігер іті ғырыларын ітже баралылар дұ, әбітер іті әмтеннағына тақсыбаққа ғыджын өпті. Өттен екен бірі жылар болла. Оғын ба әмтені ғыджыр боллағына вирусның нагрузка тағы яқ боллағына сығарбат. Оғыта үйін дұру бай төрір, онына профилактика оңы ғылылар. Түрі қатапны профилактика дем бар болар біремене чөшелерге. Сәйтерілі. Оны барытының ғолыннағына оғадар обай болар. Жауының көрі болды. Оттан же гепатитка көрін кәлліққа. Гепатит ұтары вакцина прививка. Бейі қатеннік барды. Оны ұлбыт кегі әтенге чөл хүджен өпті өчепдік. Панасынан өкандыры проф прививак бұлағына. Панасынан өкі календарю по апит показаниям. Гепатит бұттан вакцина бар. Оны гепатита аттан вакцина бар. Оны тұн гепатиты ұстан білінгі кенге вакцина пака ғоқ. Ити гепатиты сыстығаннақ үйрі болады ұдық? Сыстығаннақ, аға. Әме ұлланы қанын өңі берілдер, ұсынның половой путь әме, әме ВИЧ инфекция көддің. Білігін ұлланы гепатиты ғы әмтейділер, әмтейлер 100%-на.
Антон гепатит выгаула вакцина бар болон жанр основного деваттер. Гепатит бытта мыла она оғот сразу түрәті даны түрәті да тұрараллар. Бастыка егер тұрараллар, икиса егер тұрараллар, онына бир сағыр тұрараллар. Онча она ооо пожизненно иммунитет тақ болар. Антон иммунитета улған сағыр күртік күтчап лағына кенеға дополнительно вакцина тұрарын берілдер. Анализ кәнеттен. Оны бартын бұл вакцина кенеге тегер сертификаты прививок киллерін елдер. Антон гепатит аттан бұлағына, сондан попит показаниям тұрарылар. Ол ата бұлағына, біле, рағынай, біле, тропическай дойдыларға, сылаз дойдыларға, біле, не болу пылышын дойдыларға барар жоңға. Әбетір пищевой промышленностьқа үлелер болақтар, нәме бұл күтші барылықтақтар, повардар, помощник, ет суятчылар, бары кухня, ағылықы сығыннақ, жон тәрілті үлелер болақтарына, манна қорыққа бары сылайып гепатит А прививкатын алалар. Оны күтті үлелер тәрілтелерге бен үлес үлеттіреме ұлықтақтыр гепатит аттан. Антон гепатит Б прививкатын бұл күрі жанылалар национальный календарға керер. Улахан улаттахтарына, то береверкелен яхтарын хэп. Именно ИФА на маркеры гепатита ден на наличие количества антител HBS количественный ден анализ ден бар бейеха. Кине оны көддерер төгі әлбәх антител, төгі әлбәх харыстанар иммунито антителат гепатита вы бар дуғоқты ден көрелдер. Он тукайын количество дәлбәх полланы кине бұйыл прививка лымен хэп. Анту мед организациялар дошкольное образование или гетеробиги был гуччо он сыл ай лахтах под. Уле бирети он каян дана это ргодлы кетен көрөн мужуян ирдир эвенестер поллади уле галатчи кеп пьетнигер поллади. Билигин хиха бу күннәге стационар бар булбу теди. Бигиги бойил ага дневной стационар хатта на рейдывыт. Онны бігеге гепатит Д, онны гепатит С ырылақ ырғақтарым тевіт. Бұйыл уже сүстен тақса кейінем тәтевіт гепатит С ырылақ жонныру. Арас специальный әмемтердәқтір противовирусная терапия ПВТ ден аттанар. Ити противовирусная терапия именно по уничтожению самого вируса барар болады. Онны 2-3-4 игеллер, онны навсегда вирус хох болар гепатит С кене. Анто гепатит Д эмтенегене ары ухун хоос сылы бэгэм тивит, кетивит. Антон да эссе да эмтенегене ухун дэхэп, үс сылы гардиэре. Онна ол вирус, вирусная нагрузка кэтчирын бэгэ кэтэхэвит. Хох боллаан антон чуэй болар боллаэде. Антон, эгэ бүлэгэ тэгэр, эти гепатит С көйенем теметер жоно сироско кублуй бүттүгеннере искенердер кублуй бүттүгеннере барды. Үксин бияха гепатит В, оны гепатит Д. Ырахтар энник токко кублуй келеллер уже обычно онкодиспансертен. Итинник консультация инфекциониста ден надо ден нарантоны татчылар. Билин инфекционист бараз бияха төр бай республикага. Эми ары устукогыз ба прос бахти. Анто биги короп ПТР инфекционист брас тахим бар. Поликлиника и бастык поликлиника, бес поликлиника, үс поликлиника, экис поликлиника баллар кинер кор. Анто но районнарга улусая хохан, но удамыр. Эхе, бәгіт бұл базаларға төсі балалар дейді, пірімшіні ұлыстар бәді? Бұл инфекционистар балды. Мирный коракка онна алданга эссе бәрт нештатный сотрудник тахпыт нейрингри коракка бар. Онтон эн ханыккар Димитрий Александрович бу билеген биге тәбит гепатит әлбәте вич инфекция әлбәте бир төнәлән күрдек ка биге республикага бу жоғыз мобильне бригадалар котулустарга артикулустарга баран үлелән итенник түмүктәре тахарыларыгар ити аксан эме биллән келбите көстөр. Олата, кеннеге кемге манна улахан болгомты урулар дене тек көп болаға дей. Бұл мобильне біргәділер түміктері қайдағы. Түхі болалары дей тейбіт районларға вич инфекциялағы қырақтыры. Ну, основном мобильне біргәділерге тиеннер нек ұлыстарға ғандалар. Ну, ұланы ұлыстарға тиеннер. Ну, нек вич инфекцияға нек болуға ғайық болар ұлыстарға. Но в основном вот скрин улустаркине улланы бле
плановой скринингов обследования на медицинское учреждение лабиалера биях анализ сталлар бары по плану на носоном булалар он там был мобильный бригадалар бараннар обследуют до доктора на основном не случай дорогох палачилар экстин гепатит палачилар гепатиты булалар. А то ВИЧ-инфекция и фанан бывает поликлиника тыр районы балгатыр тут тарданы биттер в том анных случаях дарбияхаваллар. Эти бригадалары кытты, мобильные бригадалары кытты, брастары кытты, мен хастаданы хитчу бытым. Хотулустарыга быйыл чокурдах кытей битым алайхы улугугар, антоха трутаты тиксига баран кел битым, оны жыганскайга. Кинер еще нас проеганы ник бар болан беги бяты рахтар бытын датын антохана рахтар буларга ырларга буларга ник тон табгастах болла. Олеген ите ыры эл бәбите көстөн такка бута болла. Ди ите ник бригада бар батага болар билбекке болла ге холобры. Бәм де тие мен бәп бригада мобильный бригадалар 300-тен таксан ал соңгоролар буе сая. Аты хылга 3-4 те хиджаллар бир улуска. Оны ахвапыт бейін олақан коракка әріп отақ. Білген ете, күрі оғылыр күтті үліға, бұл еболар ғыджар жақталыр күтті үліға әгеме, тәбіс тәңі өттің ете гинекологтар күтті үлер кет болы дейіз өліксевна. Бірге үліләйін тұқ түміктері берді сәреті үлетігер. Сереть юлятигер, ВИЧ-инфекция тарганыгар, гинекологтар, он и педиатрдар бирге улялилере, конечно, на... Табагастах. Гинекологтар гакелелер амбастан, ВИЧ-инфицированные беременные тетелер, он накинлер уже анализ тарын көрінлер, хайырлар. Вирусные нагрузкалары төгетін көрінлер уже эменен оларталар. Онна... бирге хаямыт ого новорожденная ми эманыбыт. Он бұғарылар беременінем тенер ту, трехатапный ту барар ту, жән вирусный нагрузката әлбәк болан трехатапный барар. Чечуге, үсті стәбет бұғағы иті керер, иті өкіннен. Алло. Дарабы стәбет. Здравствуйте. Мен ого ғаджан жылту қалауытым, оны білем прививка лөкпін зінду бұғары вирус тәрттар. А то үксін қырағыджан бияға жылтуға ден тоқтен болары. Үксін гепатит ананы тиуд боллақтырына. Потому что гепатит А кирдах илінен берілілер болла. Иті әсі инфекционный гепатит бұду абитарциден ботақ болла. Оны чолкайдаған баран, анализ тұттырым баран. Ифана маркеры гепатиты на гепатит Б, оны С тұттырым баран. Ол анализ таргыт отрицательный боллақтырына бидді прививкалық қынады. Учёк кини баран этинер боллага ди лабораторияга брагар. Бәтем брагар терапевка тиер бул ки бәтет таны бу анализ тарга туттар аргына уна биттер италлар. Ол анализ тарга туттарым баран SAB төгөл бахантитела кырагычан хим бит прививка лага дикине. Ол гепатит Б прививка та төгөл антитела та барын көрөн. Ол показанинан раз бәте бахар прививка лен хөп тухту ден. Оның бүгінгі бейкапсетей бит түмігер, бұл ВИЧ инфекцияны иттеніне састығанақ ұғырылары сәретер, тұғығар үтчаққа түріп бүттерге әлінеға туға тетігетей бағасты. Тұғын әліне әтеметі қас бүдді кейі бәйтін көріне ұқтақ, қас салақсын диспансеризация ағынна да, олады сылғы бидді хатяуы кәлін бәтін подкрепленный поликлиника тұғар, балығы тұғар кәлін обследование ағын анализтері тұттарын ВИЧ-инфекцияға, гепатитқа, сифилискан тұттарын бәтін статустарын, ВИЧ-статуын білін қаян бәтін көрінен жақтырында да. Әмтенеге бастықы қырдының ұруқынады дейді. Әмтенеге бастықы қырдының ұруқынады. Атын мен теметі ВИЧ-инфицированный мамаларға беременне болуларда сразу келен учокы тұрықтақтыр, онына антиретровирусный препараттарын егіктәқтерден. Ата әппетін көрдік Дмитрий Александрович сыйлақсын, кейі бәйті-бәйтін тұрғабетін көрін еқтәқ, диспансеризация қақтақ, ол диспансеризация барустой анализтар керелдер, олген кейі бәйті әтті аны ВИЧ инфекция, оны гепатитка тұттарықпын бағара, үндеті аны бидері
ыталлар. Олин манык селеннәвекка барастырга бәдә эмес санатан сылайт фылгы курдук тутарар гытыр кырдыбин. Бүгүн бир студия битгер агылбыт бу бешел продукциятын бу брошюралары жогос кенегелери эге үрәк тирилтелергер үлетирилтелергер эми курдук тархатар боллах итти. Төһеҗе манна кимнәг үлелерләри төһеҗә сатык тарагыды. Бихитерилтебитер отделение профилактики бар, кеннер улахан лене оңороллар. Арас терилтелерге, орто верахтарге да болбакка лекция алар. Оннат арас акцияларга кытталар корот устун улахан Джон Мустер сирдерегер паркага, магазиннарга, торговый центрга. Оннатон үле бара турар. Онын бүгүн бихи кепсетебит түмүгер. Бу ырыны, бу саңа үйяга бихиге утарылар кых бытын үрдетер. Бу эмчиттер дағыны препарат, наука, лаборатория бар болды ден. Кеге бастатан тұран эпитнеге бәйті сүгер ден. Онын түріп бүттер, оныттан әлер чекі тұхайан беге бу вич инфекцияны итенне сыстығаннақ ұрылары ұтары оқсығар көз бүтін бәйбіт ұнық бүтіннады. Беге дұрубия бүт, бәйбіт жылға бүт. Ғырыны эмчирдегар сәретер ұрдық. Дұрубай болым. Thank you.